Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кӕрты рагӕй фӕстӕмӕ дардмӕ фӕлгӕсынц ӕмӕ ӕхцондзинад хӕссынц гималайаг нӕзыты мыггагы бӕрзонд фӕцӕг бӕлӕстӕ. Ацы бӕлӕстӕй бирӕ ис Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты уынгты дӕр, уыдон бирӕбӕрцӕй ахъаз кӕнынц уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинадӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кӕрты гималайаг нӕзыты мыггаг бирӕ азты ӕхцондзинад хӕссы куыд кусджытӕн, афтӕ студенттӕн дӕр. Фӕстаг азты ма сын сӕ бынты аив бадӕнтӕ дӕр сарӕзтой. Ам йӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын уарзы алчидӕр, чи рбахауы кӕртмӕ, уыдон се ппӕт дӕр. Цалдӕр азы размӕ бӕлӕсты бын сыджыт ивд ӕрцыд ӕмӕ диссаг, ног мӕрсыджытыл дунейы талатӕ фӕзынд. 2015 азы университеты сыгъдӕг спырх кӕнын куы бахъуыд, уӕд ректор Тедеты Вадим ӕмӕ республикӕйы ӕвзонг натуралистты станцы директоры бадзырдмӕ гӕсгӕ талатӕ хаст ӕрцыдысты станцы зӕххытӕм, цӕмӕй ма фесӕфой арӕзтадон куыстыты ӕмӕ ӕрмӕджыты бын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ университет уӕртӕ 2015 азы ногӕй аразын куы байдыдтой, уыцы рӕстӕджы нӕ университеты ректор Тедеты Вадим Бутозы фыртимӕ ныхӕстӕ кодтам мӕ мын ахӕм хъуыды загъта, зӕгъгӕ, дам, мӕн ахӕм бирӕ талат ис, мӕ дам, нӕ хъуаджы фесӕфдзысты, уымӕн мӕ стыр бӕлӕсты бын тауинӕгтӕй ногӕй схӕссыдысты. Мӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, исӕгӕн нӕхъӕн бунтон Кӕддӕм дын гӕнӕн кӕны, ӕддӕм дӕ территориалдӕм куы ныссажис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, нӕ кусджытимӕ цыдыстӕм ӕмӕ сӕ къахын байдыдтам. Нӕ университеты студенттӕ дӕр нӕм фӕкастысты, уым сӕ скъахтам, сӕхи машинӕйыл нын сӕ ластой. Стӕй сын ам се ссыдмӕ зӕххы сӕттӕ кодтам ӕмӕ сӕ ныссагътам. Раст зӕгъгӕйӕ, куы сӕ ластам, уӕд уыцы афон нал уыдис ӕмӕ нал дӕр ӕнхъӕлдтон, зӕгъгӕ, схӕсдзысты, уый. Ам сӕм станцы кусджытӕ афтӕ аудгӕ кастысты ӕмӕ схӕцыдысты, ныридӕгӕн сӕ ис ӕндӕр бынӕттӕм хӕссӕн дӕр. Дӕуӕн афтӕмӕй ам схӕссыдысты, мӕнӕ сӕм нӕ ахуыргӕнджытӕй сӕ иу, Джиоты Любамӕ йӕ сывӕллӕттӕ уӕдон сӕм дзӕбӕх кӕсынц, базилынц сӕм, барувынц сӕм. Сӕрды тӕвд бонты сыл донхӕрдӕр кӕнын байдайынц. Азтӕттӕ исӕгъӕмӕ сӕхи хатынц тынг хорз. Мӕнӕ нӕ университеты ректормӕ дӕр загътон, зӕгъгӕ, кӕддӕрджы хъӕуы уӕдунджы иу дӕс ссӕдз бындӕрынджы ротчыстӕм кӕдӕджы фӕнды, зӕгъгӕ, уӕхи территорийыл ныссажынад, фӕнд кӕныс ӕмӕджы университету иллӕдӕн ныссажы. Дарддӕр ма сӕ бабарджыстӕм авджы фӕззӕгмӕ ма сӕ стӕй сӕ ветеранджын сӕ горӕты территорийыл бынӕттӕ сажыстӕм ӕмӕ сӕ цъусгай-цъусгай кӕмдӕрты сажын байдайджыстӕм. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы бӕласы мыггаг рӕзы фӕндзай метрӕй бӕрзонддӕр, цӕргӕ та мингай азты кӕны. Йӕ алӕмӕтон рӕсугъддзинад ӕлвасы цӕстӕнгас.